Good morning! Maupay nga aga mga oras noon. Di naliwat kita ha. Pantalan medyo maaga pa. Waray pa mga buti di ka nga panalugon. Pero di naman ang mga karanon. Nagdadara mo na dyan karanon. Adian puto. Diliwat may ada na hupyati kang ha sa orong. Diliwat na bibingka. Dinawan liwat na sa lukara. Damo ini. Damo lunis nga adlaw ano. Dinawan liwat natin barista ngan marasa nga waffle ni Pagay. Dinaliwat. Damo na didian na nakaandam nga luto na. Hinkara sa hito na no. Nga na din naman han kaluyuan na iraid. Ambot ng marasa ini. Marasa ba ini? Marasa. Ay marasa man kuno sering nira. Diliwat an minuron. Kamarasa kuno hiningin na ano ini. Ngayon nagpapabuto ka kunuhin na ano ni Pasko kay napilit kuno itong dida kay masapilit. Ano pa ba nating mga karanoon? Ano ini? Ano man anadahan loyo? Agoy sa lukara ka mahidlaw man hini. Mapapasa na all na naliwatan nada kuno ha langyaw na dahagrayo nga lugar. Di naman liwatin bibingka. Sigurado yan nada Hong Kong, ada ha Canada, ada ha US of A. Masering na liwat nga. Sana all mamalauli na siguro ini tikadi ha oras kaya baga summer na harani na liwatan alumni. Sigurado nasaan ng ibang makaon kung hirahan na marasa nga sa lugar tikang didiha oras Eastern Samar. Di nagkakaabot na tikang ini din tikang ha buntay. Di ana buti tikang ha buntay inabot na. Ang kahiglayuan kasing pusing alang makain man chisman ang pagkilala na 15 sobrado ka pinan 20 ang kasing ko nakatuhai mo ang nakatuha pa ang kahiglayuan yuan ang kasing pusing alang makain man chisman ang pagkilala na 15 sobrado ka pinan Di baga pipira-piray pala ini nga inabot nga buti kay bagahin ka maupay man kunuhan na tubig didiha oras river yan na baga hin ka malinaw hina baga nag-blue man ini.
Di damo na nagkakahawas ti kang hanabuti. Di liwat oy ana tanta na ti kang hagsama. Di naman liwat ana Ilidia ba ito? Ilidia ba ito? Ilidon. Oho. Nga na di damo pa nagkakaabot nga buti ti kang hapanalugon. Shoutout naton mga kasangkayan di daha gawas, anada ha Hong Kong, ada ha USA, ada ha Dubai, di daha Middle East ano. Ngan dito ha Europe maupay nga aga yung atanantigang di daha oras sa samar ngan kung diri pa kamo naka-follow ha aton page, please click the follow button and salamat aton mga nag-share nga comment nato na video, labi na nga ton han diri nagi-skip alagit ano diri nagi-skip kunohan alams na this damo nga salamat nga maupay nga aga oras Eastern Summer.